menjaga keamanan. Bagian dalamnya ini yang nampak, ini yang kelihatan ini bersih, ini bagian dalamnya nih, di dindingnya, bagian bawahnya itu bersih, dia kelihatan itu aman. Tapi di saat cuci itu kotoran yang bagian dalam, bagian bawah itu akan keluar lagi, bercampur dengan air di dalam bagian yang dicuci. Luar biasa nih. Ini sudah ada kayak kuning-kuning gitu, kuning, ada karatan. Oh, ini kena kotoran dari pakaian campur deterjen sama airnya untuk begini, karena kelamaan jadinya begini nih. Ini pertama kali saya buka, teman-teman. Udah sekitar 3 tahun mesin ini, karena susah untuk membersihkan sambil membuat video, terpaksa saya harus skip yang ini ya. Airnya los. Mati kan? Kita masukkan air, dan setelah itu kita coba keringin dulu ya, keluarin airnya dulu biar kotoran-kotoran yang awal itu bisa dikeluar dulu. Untuk proses pembuangan tadi seperti biasa ya, tekan power, langsung di spin paling bawah ya. Setelah itu baru start. Itu proses pengeluarannya air. Sudah celing, ini sudah siap kita keringin dan dipasang lagi. Oke teman-teman ya, ini sebenarnya ini bukan apa ya, ini cuman kerak-keraknya ini dari pakaian, dari apa, sebenarnya dari kerak deterjen. Warnanya sih memang jorok ya, kayak warna ini, tapi bukan kotoran itu ya. Dan tidak mungkin itu dipakai untuk bersih, masuk dalam kulkas, ini mesin cuci kan.
lanjut ke saringan untuk deterjen ya. Ini parah juga ini di dalam nih. Itu, wih, parah. Mungkin di sini nggak bisa sempurna karena memang ada posisinya agak susah. Jadi yang penting bisa seperti ini di dalam udah bisa dijangkau ya. Oke, nanti sebentar setelah selesai saya potong lagi ya. Oke teman-teman, lihat ya, hasil akhirnya sudah begitu bersih sekali. Sekarang saatnya kita mau pasang kembali. Ini dia ya. Top. Ini yang tadi kelihatan kuning sekali, sudah jadi bersih. Sekarang kita pasang kembali ya. Semoga besok saat pakai dia sudah mantap. Oke, untuk pelancingannya nanti saya ulangin lagi ya.